Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Аҳамҭа «Аншарақәа ауагӏа» радионаҭра джвыквхӏцӏитӏ. Йахьчӏва йшвзадгӏагалыз арадионаҭра зладжвыквхӏцауа ахъвы абанк уысква йырпщылу агӏвыра йазалхӏхитӏ. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Сара кредит асахвырныс стахъыпӏ. Йзапш кредитйа йгӏалсхуаш? Ари агӏвыра апны хӏара хӏрыквчважвуштӏ акредиткви ауат рахъцащи. Ахча псарчӏвква ргӏахвра швадызцалыз йамгӏан швгӏаусыгӏвазлакӏгьи швара зымгӏва йрапхъата швзызхъвыцра атахъу закӏыпӏ. Ахчаква хъаншвырхӏвыхта апсарчӏвы шшвзышвахуаш агвра жвгума швара? Акредит квпшыра йа апсарчӏв квпшыра йгӏалхра зпщылу швара ахчата йшвтахъу зъаринадзауа, ауат ахчаква зквшврыдзра швтахъу йамагӏну акӏвапӏ. Швара швмурад йапщылапӏ акредит аквпшырагьи ауи агӏахвщагьи. Ахчаква заринадзауи мызкӏы йпхьадза зарахча швара атахъу йырпщылапӏ акредит злагӏашвахуа агӏамта йгӏацӏанакӏуагьи. Кредитума момкӏва заёмума йгӏалшвхуаш? Акредит агӏатра апринципква ратра акӏвапӏ: ашвахра, ахънырхӏвыхра йгьи аласыра. Ауи йгӏаныцӏитӏ азаём ахчаква ргӏарысабапра ахъазла йбергьльу апроцентква швшвахитӏ, апсарчӏвы тамамта швызлагвынгӏвыз агӏамта йахъжвымгауата йгӏахъыншвырхӏвыхра атахъыпӏ. Акредиткви азаёмкви вариант щарда рымапӏ. Апхъапхъа йалхӏыргапӏ акредити азаёми злагӏвыргауа. Абанк акредитква гӏашвнатитӏ амикрофинанс организацияква, акредиттахъыра кооперативква йгьи аломбардква азаёмква гӏашвыртитӏ. Акредитква ангӏашвахуа швхъатала шваъазара атахъыпӏ. Азаёмква ангӏашвахуа швара шваъамызлакӏгьи йауитӏ. Араъа йаъапӏ аонлайн займнадзараква. Акредит гӏазахвуа атахъырата йыздыргылуа рыцӏа йщардапӏ азаём гӏазахвуа атахъырата йыздыргылуа ацкӏыс. Ауаса йаналалуагьи акредит ахв рыцӏа ймачӏпӏ азаём ахв ацкӏыс. Йзапш кредитйа йгӏалхра атахъу? Мурад зму акӏвма, момкӏва мурад змам акӏвма? Амурад ду ахча щарда йазыбжапӏ. Ауи гӏаныцӏитӏ ауи акредит ашвахра рыцӏа заман ауыра йшакӏвшауа. Швара швкредит мурадта йазшвыму йгӏаквхта абанк швпахь йгӏанаргылитӏ ахачӏвква. Заман ауыра йыршвахуа акредит 5 сквшы райхӏа йыршвахитӏ. Йшаъула, ауи йапшу акредит гӏарахвитӏ тамамта йщаквгылу амурадла: адгьыл, амашина йа агӏвна бзазарта хвгӏара рыхъазла. Ауи ахъазла йщаквгылапӏ йазалху акредит квпшыраква, ажва ахъазла, ипотека кредит йгьи автокредит. Ауат дара ралкӏгӏараква рымапӏ. Ауаса ауат йрапшу акредитква рыцӏа йагъьпӏ мурад змам атахъыра кредит ацкӏыс. Мурад змам акредит йамгӏан мурадызлакӏгьи ахъазла йгӏашвыртитӏ. Датшата йхӏхӏвапӏта, акредитор йпахь, швара йшвымхӏварыгьи ауитӏ, ахчаква зквшврыдзуа йамагӏну. Ауаса ауи йапшу акредитла йшвшвара атахъу апроцент рыцӏа йайхӏапӏ мурад зму акредитла йшвшвара атахъу апроцент ацкӏыс. Швара йызквшвкӏыз акврыдзра пхатшаква рыхъазла, ауат йрыуапӏ атшырбзихахра, арчӏаджьхра йгьи атыцнадылра гӏамдараква, атахъыра кредит ауитӏ. Ауи квтанайгӏамтала йагвындыргӏвитӏ. Йдууым акврыдзраква рыхъазла йауаштӏ акредит карта, ауи йшпасыркӏву йагвыншвыргӏвуазтын. Йа ауи ахъазла йауитӏ амикрозаём, швара ахча йахъазымкӏва замангьи швымамызтын. Ауи йаццауата йшвхъвшвраштылра гьатахъым аэкспресс-кредитквагьи. Ауат гӏашвахвырныс Гӏашвархӏвитӏ швара запыт аткван апны, ажва ахъазла, аджвджвага машина йа датша бзазага техника аншвхвгӏауа. Дара рбзираква рылапӏ ауат йрапшу акредитква. Ауат йара ауаъа йагвындыргӏвитӏ, ауат рагвныргӏвра швъата йатахъу гьщардам, ауаса апроцентква рыцӏа йщардапӏ йщаквгылу атахъыра кредитква рпроцентква рацкӏыс. Йзапш кредит йгӏалшвхуаш, гарантия зму акӏвма, момкӏва гарантия зцым акӏвма? Акредитор швара швклиент дцӏабыргу гӏазхӏвауа шахӏатква анищартӏу, швара псарчӏва гӏашвитырныс рыцӏа йтахъыпӏ. Араъа йгӏашврысабапйауаштӏ швара швкредит турых бзи, швара апсарчӏва шшвзышвахуаш гӏазхӏвауа швъаква. Апшцӏацӏа. Ауи швара швымлыкв йауапӏ, ауи швахчаква йа хвы зму швхӏапчыпква ракӏвапӏ. Швара абанк йашвтхуаш швкредит швымшвахуазтын. Аквшахӏатхара. Ауи швара швынбжьагӏв йа швзаъа кредитор йпахь йнайахву аборч акӏвапӏ. Ауи агӏвычӏвгӏвыс ангӏалра мачва ацӏайцӏитӏ, ауи ангӏалра швара гарантия ашвтитӏ акредит йа азаём шшвахуаш. Швара ауи швылымшузтын, акредитор швара шваквшахӏатыгӏв дазадицалуаштӏ акредит йа азаём йшвахырныс. Азаём швыцгӏазахвуа. Ауи швара йшвыцта азаём йа акредит гӏазахвуа агӏвычӏвгӏвыс йакӏвапӏ. Айхӏарала ауи азаъа аргваны йакӏвапӏ. Ауыгьи джьауап йкӏитӏ апсарчӏва ашвахра апны. Йшаъула, азаём швыцгӏазахвуа агӏвычӏвгӏвыс датахъыпӏ йгӏашвахвуа ахчаква анщарду, гӏвычӏвгӏвыскӏ йхъахӏараква аназынамхъауа акредит ашвахра ахъазла. Апшцӏацӏа йа аквшахӏатхагӏв зцу акредит йазынахъауа акредит хӏва йапхьитӏ. Азаём швыцгӏазахвуа ауи акредитор йыхъазла датшагьи гарантиякӏ тадалитӏ, швара акредит шшвахуаш йаквшахӏатхауата. Йазынамхъауа акредитква апшцӏацӏа йгьи аквшахӏатхагӏв ацымкӏва йрыртитӏ. Ауи акредиторква рыхъазла йшварагӏварапӏ, ауи йгӏалцӏла ауат акредитква рпроцентква рыцӏа йхӏаракӏыпӏ йазынахъауа акредитква рпроцентква рацкӏыс. Ауаса йгӏаншитӏ альготаква зыртуагьи, ауат йрыуапӏ, ажва ахъазла, абанк акартала нхаша гӏазыртуа агӏвычӏвгӏвысква. Акредит швшвахра шпатахъу? Акредит йа азаём йапшым амальквала йшвшвах йауитӏ: мачӏ-мачӏымцара йшвшвахра йа зынла йшвшвахра. Мачӏ-мачӏымцара йыршвахуа акредит ашвахра гӏвквпшыракӏ амапӏ: йапхъахауа квпшыра, йапшым ашвахраква. Акредит йгӏацӏанакӏуа ахча йапшым ахъвквала йыршитӏ, йа датшата йхӏвапӏта, йацъарам ахъвквала йыршитӏ. Апроцентквала ашвахраква мзипхьадза йрылдзгӏитӏ. Йапхъахауа амыз швара йшвшвитӏ зымгӏва рацкӏыс йайхӏву ахв, йцӏыхъвахауа амыз швара йшвшвитӏ рахӏа ймачӏу ахв. Йыгӏвбахауа квпшыра, йапшу ашвахраква. Аъамта шабгу мзипхьадза йшвшвауа тшгьапсахуам, йацъарапӏ. Ауи йапшу ашвахраква рпны швара йшвылшуштӏ швбюджет рыцӏа къвлейта йгӏашврысабапырныс. Цӏабыргыпӏ, ауи агӏан швара абанк ахчата йашврадзуш рыцӏа йайхӏапӏ йапшым ашвахраква рпны йшвтиуа ацкӏыс. Акредит швах йауитӏ зынла. Ауи лшарата йачпитӏ акредит ашвахра замана йшысла йакӏвыршара, ауаса ауи агӏан акредитор йутхра атахъу ахча зымгӏва уымазар атахъыпӏ. Ауи апш кредит гӏахв йауитӏ, швхъагвы аквызтын ауи аншвшвахуа йышвтхуаш ахча зымгӏва шшвымазлуш. Йгӏаншитӏ швара йгӏашвахуаз акредит йщаквгылу агӏамта ацӏыхъва йаннадзара йанрышвтхуа, ауаса мзипхьадзагьи швара апроцентква аншвшвауа. Ауи йапшу акредит швахща айхӏарала йъану акредит картаквала акредит аншвшвахуа акӏвапӏ. Щта йзапш кредит квпшырайа йгӏалшвхра атахъу? Швара йгӏалшвхра атахъыпӏ йхӏазыру акредит ажванахъаква йрыуата закӏы. Йщаквшвыргыл акредит ашвахра ахъазла гӏамтата йшвтахъу, йрашвхӏвра атахъума банк? Акредит згӏашвахуа швхӏазырума швара апшцӏацӏа агвыншвыргӏвырныс? Ауат акредит агӏахвра йапщылу швтахъыра хъадаква ракӏвапӏ. Ауаса акредит аншвшвахуа ауи йацъару ахъвквала йшвшвата йшвшвахуаши йа мзипхьадза йшвшвуш ахъвква мзипхьадзагьи йрылдзгӏуши акредит йгӏашвахуа аъащаква йырпщылапӏ. Акредит гӏашвахвра апхъала ажваламкӏва йшвырхъвых йгӏалшвхыз акредитор, Россия банк йазалху айзин, алицензия йа аквшахӏатхара амуи йамами. Йапшым авариантква швырхъвых швара рыцӏа йшвгвапхауа ажванахъа ангӏалшвхра амщтахь. Йшвхъшвымраштылын акредит йшалакӏу ахв йгӏацӏанакӏуа гӏашвырдырырныс. Ауи йаццауата швапхьа швгватшныта ангӏалра йану, ауаъа магӏны зму щарда гӏашвауаштӏ. Йшвхъшвымраштылын швара швпсарчӏвы мзипхьадзагьи швара швхъахӏара апроцент 50 йшамайхӏазлуш, моумызтын акредит агӏахвра швара швыхъазла йшварагӏварапӏ. Ауат йбаргвым амальква гӏашврысабапырквын швара швыхъазла шварагӏварара гьаъазлушым акредит псарчӏвы ашвахра апны. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ абанк уысква йырзалхӏхыз агӏвыра. Йзачӏвыта гьухъайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуысым уыс бзибара гьазхъум, асатей, гьазхъум, асатей. Ей, гьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Са йуысым уыс бзибара гьазхъум, асатей, гьазхъум, асатей. Ей, гьсызгӏауам уара уысзырпшра, уара уысзырпшра. Псабара суратква йхӏва псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Заман ащтацара уащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хъайыр, унагӏва хъайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хъайыр, унагӏва хъайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уа. Йанкъвакъвитӏ аджвы гвартӏва лкъвын апшшара пшдзадза. Агвацта йапынштӏуа тшыгӏвра атыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказшта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказшта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару, сдуней, йлашару, сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Хӏрадиоанатра йащтагӏайуа ахъвы ари апрограмма акӏвзыршауа йуыса цикл йгӏалхӏхыз уысаквакӏ швгватра рзынахӏырхитӏ, швгӏарыздзыргӏвы ауат. Хӏан ланду дхъакӏвпщын, хьзы змаз дыртпхӏан, лхъацӏа дпсын, йгьзахь Сагӏид дигахитӏ. Хӏан ауи дгӏалхъызгӏвун, зны йгӏалцхӏан, длыхӏва-длыпхьан, лара лпны длырцахитӏ. Дадкӏылын Адина йгьзахь Сагӏид, агвымква хвы йзырбун, дайфанд-ъазан йрыпшдзун ауи йкыт лагӏвцӏаква ргӏид. Йыбыгӏвлагьи йщалагьи дабазан. Хӏан Сагӏид Адин дшазаъаз лбун, ацкьари ахабзакви тшырзылбжьун, псайспадза ларгьи лбальыгъ днадзун, лынасып гӏалрайгварныс тшазылчпун. Ддзышуамца, дгӏапсумца хӏан дгӏамгӏвайстӏ, адуней дызквбзазауа дангӏалуа, хьырагьи баргвырагьи драйгӏайтӏ, дзынцӏтӏ лзаман агвымхара дгӏахъшвалуа. Хӏан ланду дылшӏыбжьун ансимшгьи, бзи йылбатӏ амацӏаура дчкӏвындзата, дзырдзагьи джышджькӏагьи хшхырчӏвгьи рчӏвы ллырдыртӏ ауи ланду бзидздзата. Жьычӏгьи рызкъалыхта йылпхьадзун, йгьахьлымцӏатӏ ауи дзыла гӏватӏыра, лбастагьи йшахабзаз апшта йсун, уайхӏвапсун ауи йылчпуз лмамырса. Хӏан ланду дылхъмаштылхуа зынгьи, дыбзазитӏ, Анчва йбзирапӏ уыжвгӏандзара, дхӏымазтӏ хӏан ауырата уыжвгьи, хӏрылахъвызтӏ лхабар пшдзаква щардара. Хӏан йылхъчшаз санаквчважвахуа са, йсыласхӏвитӏ ауи лзаман дгӏазлысыз. Хӏан йлызрыпшдзатӏ лбзазара ахъпса, рыхьыз гьналырмыкъвытӏ ауи дгӏазлыцӏыз. Сыла йыцӏапӏ хӏан йшылрыдзуаз чӏахъва, йшгӏвалыргылуаз лтабаква щымта, йхӏвун хӏальальта хӏчӏахъва афыгӏв гвахъва, йшкӏарамшвузтӏ ауи хӏъабзазуз хӏта. Рызкъ апхъапӏ ачӏахъва хӏара хӏыхъаз, адуней апны зымгӏва йрахӏбапӏ, ауи йхӏылнацун мла згӏвата йхӏыхъхьуаз, абауи йхӏфауа зымгӏва йырпсапӏ. Хӏан йхӏлырдыртӏ ачӏахъва хвы шазыхӏчпуш, хӏан йгӏахӏалхӏвтӏ ачӏахъва амагӏны, хӏан йхӏлырбатӏ ауи агӏвы йшизыхӏхчуш. Сгвы йтаскӏытӏ ауатква йсчвымдзхныс зны. Хӏан дажвын, йгьылрыдзхуам хӏыхъаз чӏахъва, ужвы аткван йхӏхвгӏауа ачӏахъва хӏфитӏ, ужвыгьи хӏаркӏвитӏ хӏчӏахъва афыгӏв гвахъва, хӏан йгӏалрыфуаз лчӏахъва спхыз йснарбитӏ. Са хъаракӏ саъата сымш ауквызгитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уажва лашараква сгвацӏгӏва йакӏкӏитӏ, сгвжважвауа, сгвыгъауа, сгвышхвауа сцитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Сынтӏатгьи йгӏасгвалашвитӏ, хӏчӏвылагьи збитӏ. Апсгӏачв сайырквагьи хӏыбызшва рхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Хӏгвыгъа угьарыдзуашым, хӏыбызшва бза, хӏгвалагьи угӏалахуштӏ, духуштӏ упса. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Са хъаракӏ саъата сымш дуква згвитӏ, уара угӏасгвалашван сгвжважвауа йсхӏвитӏ. Хӏыбызшва, хӏыбызшва, уарайда, хӏынасып, хӏынасып, уарайда. Сгвыгъара унурква гьалцӏуам зынгьи. Уарайда, райда, уахарайда, уарайда. Агӏамта гӏаншараква уагӏа радиоанатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.